Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 July nihnih zinglei thawngchimnak kan thawk lai. Kan chim dingmi thawngtlangtar hna cu Russia le China cungah hmuitinh in strategy thar NATO phu nih tuah a timh. Russia hi Ukraine kan teiter hrimhrim lai lo tiah US President Joe Biden nih a chim. UK nih Ukraine ralkap caah pawng billion pakhat bawmhnak kan pek lai tiah a chim. Palo peng kahdohnak ah sac ralkap pahra nak tlawm lo an thi i Palo PDF in minung pakhat a nunnak a liam ve. Salinji peng Phalangkang khuate um inn sarih cu sac ralkap nih an khangh timi pawl an si lai. A hmasa bik ah Russia le China cungah hmuitinh in strategy thar NATO phu nih tuah a timh timi tlangtar a si lai. Spain ram Madrid khuapi ah nithum ni ah tuahmi NATO phu ram hruaitu hna tonpumhnak ahcun NATO phu strategy cu lungtlinnak le fehternak an ngei kho. Russia nih midang cung i zaanennak a tuahmi hi China ram ruangah a cangmi zuamcawhnak le ram hnih kar strategy ṭhawng ngai in papek le silhnalh a haumi thil a si. Nithum ni i NATO phu tonpumhnak ah Europe ah American ralkap thazaang chep ding kong cu President Joe Biden nih a thanh. Russia lei nih zaang-ennak a tuahmi lehrulhnak ah tukum tuan deuh ah khan Europe ah American ralkap 20,000 leng a chep i Europe ram ah American ralkap dihlak fonh 10,000 tiang an um cang tiah President Joe Biden nih a chim. Poland ram ah American number panga ralkap caah zeitik caan paoh ah headquarter chiahpiak a sinak kong. Romania headquarter ahcun ralkap 3,000 le a dang ṭuanvo ngeitu 2,000 tal in aa chang dingmi ralkap brigade pakhat chiah chap ding kong le British ah F-35 vanlawng ralkap phu pahnih thlah chap a timhnak kong cu President Joe Biden nih a chim. Nilini tiang tuahmi NATO tonpumhnak ah Russia nih a luhhnawh ruangah amah le amah aa rungvengmi Ukraine cu bawmhchanh ding in an lungtling. Russia hi Ukraine kan teiter hrimhrim lai lo tiah US President Joe Biden nih a chim. NATO chungtel pawl Spain ram Madrid khuapi i tonbiaruahnak an tuahnak ah US President Joe Biden nih cun Russia hi Ukraine kan teiter lai lo tiah fianghlang tein a chim. Vawleicung ramkomh lakah a ṭhawng bakmi Russia nih hin a hme ngaimi Ukraine ram hi Washington le NATO a hawile pawl nih kan teiter hrimhrim lai lo tiah ralṭha ngai in a chim. UK nih Ukraine ralkap caah pawng billion pakhat bawmhnak kan pek lai tiah a chim. British ram nih Ukraine ralkap hriamnam zalhnak ding caah pawng billion pakhat bawmhnak kan pek ṭhan hna lai tiah PM Boris Johnson nih a langhter. NATO ram hna caah cun Russia hi ṭihnung bikmi ram a si tiah an ruah caah Ukraine ram bawmh i dirhkamh peng hi an duh. British nih kan pekmi hriamnam ruangah Ukraine nih voi tampi teinak a hmuh cang. Ukraine mizapi hna he kan dirṭi peng ko lai tiah PM Boris Johnson nih cun a langhter. Palo peng kahdohnak ah sac ralkap pahra nak tlawm lo an thi i Palo PDF lei in minung pakhat a nunnak a liam ve. Taningtari ramṭhen Palo peng ah sac ralkap le Palo PDF hna cu June ni 27 ah khan kaphnih kar kahdohnak a chuak i sac ralkap lei in minung pahra nak tlawm lo an thi i Palo PDF lei in minung pakhat cu ram le miphun caah an nunnak a liam ve tiah Palo PDF sin in theih a si. Cu kahdohnak cu June ni 27 in an thawk i June ni 28 ahcun Nantawng khua ah hmun a khuarmi sac ralkap pawl le Palo PDF tlangcung hriamtlai phu kar kahdohnak cu zan suimilam 8 in zan suimilam 12 tiang kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah Palo PDF chungtel pakhat nih a chim. Cu pinah sac ralkap pawl nih hriamngan in an kah lengmang cang caah June ni 30 zinglei suimilam 10 le cheu hrawng ah Cawngning khua in a rak rami sac ralkap hna le Palaw tlangcung hriamtlai phu hna kar kahdohnak cu zanlei suimilam 2 le cheu tiang kahdohnak a chuak tiah Palaw PDF nih an chim. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung pahra nak tlawm lo an thi i hliamhma a tuarmi zong an um. Mipi vengtu ralkap lei in minung pakhat nih mipi le ram caah a nunnak a pek. Minung pali nih hliam a tuar i thinphang tuk dirhmun cu a si lo tiah Palo PDF nih an thanh. Salinci peng Phalangkang khua te um inn sarih sac ralkap nih an khangh. Sagaing ramṭhen Salinci peng Phalangkang khuate um khuami hna umnak inn sarih cu June ni 30 zan suimilam 10 hrawng ah sac ralkap nih an khangh kong khuami sinin theih a si. Sac ralkap 30 hrawng an ra i khua cu an khangh. Inn sarih hrawng a kaang la tiah ruahdamh a si. Sac ralkap an rat cun zaam dih a si. Na, caw le inn zuat saṭil telh in an zate in an i kalpi dih hna. Cucaah minung ei ding he saram ei ding he harsatnak ton a si tiah Phalangkang khuami pakhat nih cun a chim. Sac ralkap ralhmai sernak ruangah Salinci peng chung um Tayakkan, Lattawngci, Lattawngnge, Macikan, Phalangkan, Tarayin, Chawngkan, Chawngyu le Kukusu khuate pawl in minung thongli hrawng cu ral an zaam kong khuami hna chim ning in theih a si. Thailand ram ah sac vanlawng a va lut. Kayin ram chung i kahdohnak ah sac ralkap bawmh ding in an thlahmi jet vanlawng pakhat cu Thailand ram ah nilini ah khan a va luh caah Thailand ram lei nih ralrinnak an pek tiah theih a si. Thailand Radar nih sac ralkap vanlawng a va luh cu a tlaih caah Thailand jet vanlawng pahnih cu timhcia in an chiahnak kong Thailand vanlawng ralkap nih an chim zong theih a si. Sac jet vanlawng cu Thailand khuate pakhat sianginn cung a zuan caah siangngakchia pawl zong an zaam hna. Jet vanlawng zong a vun zuan pinah Kawlram lei ah kahdohnak a fak. Cucaah ngakchia hna cu nu le pa hna nih vun hruai hna ulaw a himnak ah kalpi hna u tiah sianginn cachim pakhat nih a ti hna zong theih a si. Hi hnu hmailei ah atu bantuk hin luh ṭhan ti lo ding in Kawlram lei rian ngeitu hna he i ruah ding in Thailand lei in timhtuahnak an ngeih zong theih a si. Kawlram le Thailand ramri ah sac le KNU, PDF fonh kahdohnak a chuak i khuami hna zong inn le lo chuahtak in a himnak ah an zaam hna tiah theih a si. Thantlang ah sac ralkap nih June thla chungah biakinn pathum telh in inn 110 leng a khangh. 2022 July nikhat Chin ramkulh Thantlang khua cu sac ralkap nih mipi inn pawl an khangh chap caah mipi inn inn 117 a kaang tiah Thantlang Policemen Affairs Committee IDPS Health TPAC nih June ni 30 ah a thanh. Sac ralkap nih June ni 9, June ni 11, June ni 16, June ni 20 le June ni 23 ah Thantlang mipi inn pawl a khangh chap tiah a langhter. Sac ralkap nih khangh ruangah Thantlang Baptist Church telh in biakinn pathum zong a ciam tiah theih a si. Sac ralkap nih Thantlang khua cu 2021 kum dongh thawk in khangh hram a thawk i 2022 June thla dongh tiang voi 35 a khangh cang i inn inn 1200 leng a ciam cang. Falam le Kale kar lam ah cycle pakhat nih mine a lamh sual caah minung pakhat a thi i minung pakhat hliam a tuar. Chin ramkulh Falam le Kale kar lam ah a ummi Valung le Yongle khua kar ah nizaan June ni 30 ah khan cycle pakhat nih mine bomb ai lamh sual caah Hakha Pingayi Degree College a kum khatnak a kaimi Salai Ding Lian Sang kum 22 cu a nunnak a liam tiah theih a si. Amah he hmunkhat ah cycle ai citṭimi Salai Van Uk Lian cu hliamhma a tuar tiah theih a si. A luancia zarh chungah Kale in Laitlang lei ah sac ralhrang mawṭaw 25 renglo cu Falam lei panh in an rak ra i nihin tiang ah Yawngkong khua pawng tiang ke in a rak ra tiah theih a si. Cycle i mine bomb a lamh sualnak hmun hi sac ralhrang pawl an rak rat ding lam a si tiah theih a si fawn. Tamu myone ah Chinpa pakhat an thah. Tamu myone Myutit myo Nawng Kazuatit Jalenphai khua ah a ummi Ku Chan Ke Hawng kum 30 cu nizan July nikhat zing ah khuachung lampi ah a ruak an hmuh tiah khuapi sinin thawng kan theih. Ku Chan Ke Hawng cu June ni 30 ah a lennak in a lawi ti lo. Nizan July nikhat zing ah Khuachung lam cungah a lu ah tuknak hma a um, a taksa zong tukvelhnak a um i a thih kha khuami nih an hmuh. Atu tiangah aho nih zeiruangah a thah timi an thei kho lo. Nong Kaiyuat Jalimphai khua i a hnulei ah sac ralkap le Pyusawṭhi phu pawl nih hmunhma an khuarnak Auhphu Kanbawng sakhan le a hnulei Nongkat khua zongah Pyusawṭhi pawl nih hmunhma an khuar tiah theih a si. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.